An Rolli sei Neffe is a gantiger, nixnutziger Gschaftelhuber und schlagt in Lansing auf und werd glei widder streitert mit seiner Cousine. Aber an Max verhilft er zu einem Riesengschäft mit den seine neichen Wirscht. Zara möcht a Schandi wern und tut sich mit der Josie zamm. Aber bald drauf lasst es widder bleiben, weil ihrer des net taugt. Ihrer stinkt er recht, dass nimmer mit Chris beinand is, und den stinkt er aa. Sei Vader möcht mit eam reden, aber statt den spielt er schön mit eam am Blechtrottel umeinander. Und d'Annalena tut aa mit und gewinnt sogar des Gspiel. Danach feiert der Chris mit seine Spätzin a recht a ausgelassens Festl, ohne Zara, aber mit der Annalena, die wo sich total volllaufen lasst. Und er batzt als a Bsuffener sei liebs Lied auf a Betttuch aufe und hängt es am Wirtshaus auf und macht dabei an Fahrer in Martin sein Karren eine, der wo falsch anparkt is. As Hummerl frisst allweil mehrer Drogen aus em Landrat seiner Schublad. Und schließlich haut es um und sie muss ins Spital eine. Wie es widder außerkommt, möcht sei Alter mit ihrer an Hochzeitstag feiern. Aber sogar an dem Tag is ihrer der Landrat wichtiger.